Hello, hello. Sopi u le nao, gol le pai te ho, nabonchauvin nikho pha. Janhi khat vin lha a, Central Force ho toh kakisuhtona mun uva, toset katona chungchang thu hi mi tamtah alungdong, alungthim um ding ahin. Abang loi khat chun gel le, hoilanga kona chua khu boina sem lah a gajao va, gathoh kham iti mai thei ahin. Kioimona jong chu, i oimo jong um mai thei intin jongle, thil hi koimacha hi boina sem nom jong akium pon, boina lah a jao jong ihi pouvin. Chule aboina um lam jong chu kana het bah lou ahin. Ahin, ithemna thu, eima dihna thu seh seh kisei hen lang hile, apet tah chu eiho hi boina deite ihiuvin, mona neilou hitin kibol e tia, hiche chu pangput a hoilang ham khat, ase cheh khat gabol doh thei te ahi jeh uva chu video kana sem nom lou ahin. Hijongle tua hi chungchang, kachungchang thu ahin, chule kei keu kahi pon, akisukha ho, mona neilou hela, sepai in asuhkhah, atohkhah ho hi KKL in SP toh kihouna anei u ahi jeh a chu, hiche chungchang thu a hi u le nao, gol le pai, nam mite hon kihettona umlou hile, lamkai ho thusahna hetpehna umlou hela koimachan jukham eltol mana phulah ho, ahilou ahile chahset ho ibol lou diu hi tuni nikho masapen a kahin sei nom ahi. Hiche nilhah hi kaboina toh dan chu achomlam tah in kisei le, keiho KKL President pa Kusa nikho jong ahin, hiche nikho hi kilhahna program ho, program tamtah umin, achaina pen a chu recording kanei ahin. Pu John Guite toh kei toh Pasei hi Lakhum a kache u ahin, 5:30 ti vel a hi Molnom a Mimin Studio a kaum u ahin. Ahile nilhum kei a program a kiche a chu kei jong ka phone hi a battery thi ta, Pasei a jong thi ta. Pu John Guite jong hi nilhum kei a kivop chu hilou, hijongle program chaina lang ahi phat a chu amang chu phone thidoh ahi ta. Ahile Mimin a hi iPhone hi a chu charger kibang lou, kicharging thei lou, charger pu hung kium lou. La chu ta chu 5:30 a vel a pat a chu la nom tah a kakikhum u chu, ama studio khu basement hin tin, anoi lang a ta kikum suh a cha chu soundproof kisem ahi a chu, pam lang husan mong mong chu kipum het lou ahi. Asung chu thip chat, pam lang husan mong mong chu bom ging le ipi ging le kipum jah lou ahi. Lungmong sel a ta chu la kakikhum u. Pung 7:30, pung 8 ti lah chan chu kakhum u le, ilang boina phat sung sese chu ana hi kha hin. Hia chu a phone ma thi a chu information chu ana kihe lou. Hilang boina um dinga jong kiging cha lou. Ahi chu kahung uva chu khovah nalai a chu, mi jouse chu normal ahin. Hia chu matcha mong mong a chu ana kigel pha lou. Hiche jou a chu, SL Chavangphai a hi meeting khat kanei kit uva, kache kit uva, kathum uva. Ahile hichea vang chu ahile pung 8 lang ahitan. Ging nalai na chu chudung a chu jongle thupi behseh jong chu kigel thupi behseh lou. Achu Chanpur mong mong chu aboi jing te hi jeh uva chu nasatah jong kigel thupi lou hi thengsel a sei le chu. Keiho kakichai uva hi Pasei hi kahin thah pa, kingkin a Pasei hi aji acha kingkin a um jeh a chu kahin thah pa ahin. Ahile Pasei jin hon heu, Teising lang a pat in vel le chun phajo mei thei hi, noi lang a ha boi atin. Koi le koi kiboi ham kati le, eiho le eiho hi ati ve ti phat a chu, eiho le eiho hi le main road pa chu safe pen ding ahi tia hi main road hi kahin jui chu Songgel lang a Tuibong, Peace Ground ho, Bethel lah ho, Molnom lah ho chu hinte ti a chu. Hilanga hi kahin le vel kit a, Songgel a pat a khu forest gate kahin jot le, forest gate a khu khat junction ti ding ham ahilou le traffic point inei lai, neocha khat inei u, hiche lai tah khu sepai hi 60 70 hi ana um u, in kham u. Kei jong chun ka galmuna chu ahivanga chu kinungle di ho chu lunga umlou, ajeh chu ibolkhel jong umlou. Gari a check nom le kicheck sah tante, ti ahin. Ipu, amaho ma thei ding jong kipu lou ahi a chu. Headlight hi off in ta, headlight ka off ahin. Abana chu, hung kum in e tia chu kei hin frisking abol diu chu gari ho hi a check diu ahi ka gel jeh a chu. Gari a sung light ho hi ka ga on pi kit nalai chu kei hin. Sung light ho hi ka on pi a. Hung kum in tia chu anung lang chu hon de tiu ham hinte ta hi anung lang hi, anung langa che dinga hi, hong dinga hi kigong kei chu. Le kot ka ga hon le, chulai hin khet peu na. Hin i tek peu ta chulai pom nalai hin chulai jong. Lai ka lang sisi hi khet. Gari chu kot ka kha. Gari panga chu tai ko. Gari, hilanga chu gari um jeh a chu, hilanga hi pansa thei louvin, hilang ngen beh a hi pang uva. Chea chu lang hi hai tek khau hin. Ka ting ho jong hai tek. Ka chat tua hi ka ting na hi. Cha thei nai lou. Chuphat a chu ka tou lha. Ka tou lha le ka gin, ka lungthim a chu ka tukhuh lah ho na, le ngeisih lah ho chu hin chon khau le. Thala kilhu ding tol chil a, ta chu chil thang diu chu ka kichat jeh a chu ka din doh hi chu, ka din doh le chu va chu. Akile thuh ding dan a khu i gel u hai, ajam ding dan a khu i gel u ham chu le kihe lou. Hijeh chun khet be, hijeh chun ha khet u hin. Ka luchang hon khet. A chu, amaho lah chu khat in, AR ho khat hin che tan e ti. RF ho chun i kai dan. AR pa chun che tan e ti, cha chu kot ka hon a, tum tel a ka hung lhai doh a. Ka che pei kigot le ka masanga chu sepai tam thim in tin. Che pei ngam lou. Ajo khat le ka gari chu veisi uvin te ka ti a chu. Turning ka bol a, veng nom lang kan jot to. Le, Sangam mun in ka phah kon hita chu. Lang hi sahen hun in tin tai ka tham le ka puma thisan hita. Ka phah sam ka tham le ka tingkom jouse chu thisan long ta chu. Phat a chu, hoilai pen hi la kilo mi tahsa pum ngona ngong dan ta na. Ka masang lang chu ka mu tabang, ka mu lou tabang a ka lhai ta chu. A chu ka kile hi a veng nom, B Aizawl na hi ka paneo te na hi. Ka lhai lut le. Ka gangte khat toh hin ka kisuhto khat kit a. He gang ka kisukhai, kilhon to na te ka ti amang tui nom ho mama hin gang sei boi. Ama hung kum lha chu paneo ten hi ka jot hana, cha chu naote ni hin ka von ho in suhtheng pi lhon a, tuisa a ka thisan ho chu i suhtheng pi uva cha chu Aizawl na khu Pulun Army, medical pension khat um chu ama koma khu ka luchang chu ka ga khuisah uve. Hiche chu ka thilto dan chu ahi. Hia chu tua hi case hi KKL General Headquarter in SP toh kihou ahi ta hia chu. Mopohna chu lamkai ho kipeh ahile. A solution chu i ngah u ngai in. Solution um masanga chu imacha, negotiation um masanga chu imacha i chahset diu hi pha kasa poi ti toh hin kan seidoh nom hin tin. Hinge mo ang chu abolkhel u chu um nante. Eihon jong ibolkhel u um ahi. Eihon jong ibolkhel nau chu ipi ham tile. Hilanga, lamkai ho boina khat settle abol nung uva hilanga eihon boina ipinsah u ahin. Chuchu imitmo nau ahi. Ahin amaho mitmona chu ipi ham tile. Hilanga aginmo, boina sem dinga aginmo. Mi 20 amat uva, arrest ahi nunga, a situation a control, under control ahi jou nung keiya jong jan khim jan lai kisana, mona neilou mi chunga, anop ning, aning abol u pau chu, chu mo da dihlou ahi. Hiche chu idihlou nau chu um gelgel ahi a chu, mo cha lo pu te ti tunia kaseidoh nom hin tin. Achu eiho, adih din eiho lah hi sei ngailou, ahilou ahile, khonung khoma ding geltoh lou hi tam uvin. Colonel Mohan in Kangpokpi lhang lang lhang gim nei ati le, Tuibong lhang hi lhang chavei ahi. Achu hiche lhang chavei a le kimvel a cheng ho hi kichih thei u ngai, chih ang ichih doh phat u hitai. Ichih u ngai hi. Hia chu koimacha kei chungchang hihen lang chule mona neilou ho chungchang a kiphin engset a, lamkai ho kam binbin na bol i um lou diu ahi ti pa hi tuni nikho a kasei nom ahi. Kakipah e. Chukit le, kathuhgimna eithuh houpi a, kei seh seh hilouva, akiphongdoh lou tamtah mona neilou thuh ho, thuhgimpi a lainatpi ho jouse chunga, ana chunga kipa thu kahin seiyin, chule tam hijongle, 100, 200, 1000, 2000 akithopina eipe loi gol le pai, eingailu tahtah jong na um uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Achung cheh uva, nei thuh hou nau kakipah e ti hi achaina kahin sei nom ahi.